Oke, kalian buka KineMaster, pilih tanda plus yang ada di tengah itu, kemudian pilih aspek rasio 16:9. Baik, sekarang pilih media. Masukkan video yang memiliki audio atau yang ingin kalian ubah. Di sini sudah aku siapkan satu video yang memiliki audio. Oke, langkah selanjutnya kita akan mengekstrak audio dari video tersebut. Caranya pilih gunting, kemudian pilih ekstrak audio, dan hasilnya akan seperti ini. Oke, kemudian kita duplikat untuk audio yang sudah kita ekstrak. Setelah kalian pastikan akan dipotong pada bagian yang mana, kemudian kita potong-potong audio tersebut. Caranya sama seperti memotong video ya. Tekan pada audio, kemudian bagikan di playhead. Seperti itu. Jika sudah selesai centang, oke, coba lagi. Oke, baik. Di sini aku potong lagi pada bagian ini, kemudian pada bagian ini lagi. Oke, selanjutnya untuk lapisan audio yang paling bawah akan kita potong-potong juga. Sekarang kita akan merubah posisi audionya. Lakukan hal seperti ini ya. Tekan pada audio, kemudian pilih tanda speaker, rubah untuk kompresor ini. Di sini aku rubah ke tengah, kemudian centang, lakukan lagi untuk yang satunya, arahkan ke kiri atau ke kanan ya, selang-seling, habis kiri kemudian arahkan ke kanan. Jadi seolah-olah untuk audionya itu dua dimensi, dari kiri kemudian beralih ke kanan, seperti itu. Oke, jika sudah selesai, sekarang yang lapisan kedua akan kita potong-potong juga, tapi tanpa merubah tekstur original audio tersebut. Oke, dipotongnya seperti ini. Maksudnya apa? Agar peralihannya dari kiri, tengah, kemudian ke kanan, seperti itu. Oke, kita potong lagi yang ini. Jika kalian menggunakan audio langsung, kalian tidak perlu mengekstrak audio. Oke, baik. Sepertinya sudah jadi dan suaranya ya seperti itu. Kemudian kita simpan ke galeri. Demikian tutorial kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Aku Haris, tunggu video-video berikutnya.